Durante todo el verano, las pequeñas hormigas trabajaron y trabajaron almacenando provisiones para el invierno, mientras el saltamontes desperdiciaba su tiempo tocando el violín. Cuando llegó el invierno, las hormigas tenían mucha comida y el saltamontes solo tenía frío y hambre. ¡Bah! ¡Esas son mentiras! Miren esas hormigas. Trabaja, trabaja y trabaja. No tienen tiempo para divertirse. Oye, tú no eres de esas. Tú eres un saltamontes. Sí, así es. Pero es que ya aprendí la lección, así igual. ¡Trabajar! ¡Grrr! Solo de pensarlo me fatigo. 6 meses después. Tengo mucha hambre. Vacío. Se acabó. No queda nada. Se terminó. Oscuro, ¿verdad? ¿Podría alguno de ustedes hacerme el favor de ir a comprarme un caramelo? Semanas después, el pájaro loco se enfrenta al espectro del hambre. Eso es para ti. ¿Qué fue eso? ¿Eh? ¿Qué fue eso? Es el lobo que está a tu puerta. ¡Un lobo! ¿Cómo cocinar un lobo? Lobito, aquí lobito. Ven lobito, ven lobito. Pero qué sorpresa, si es nada menos que Caperucita Roja en persona. Y dime, Caperucita, ¿qué cosa llevas en tu canasta? Llevo alimentos para mi pobre abuelita. De veras, solamente llevo eso. No me digas. ¿Me permites echar un vistazo? A la casita de la abuela. ¡Qué tonto eres! Querida Caperucita, tuve que ir a un baile. Tu abuelita. Nuevas recetas para cocinar caperucitas rojas. ¡Vengan a cenar! ¡Waffles! Sí, come uno.
Es hora de otro cartón. ¡Alto!
parte segunda de la tormenta. Lluvia. Viento. Es hora para un cartón del pájaro carpintero. Este es el hogar de Pablo Morsa, dueño y administrador de una tranquila y respetable casa de huéspedes. Al asomarnos al interior, encontramos a este honorable y vidrioso viejo disfrutando de un reparador baño, mientras en el piso superior un deschavetado inquilino se divierte jugando, vaya, ¿qué les parece?, al golf intramuros. ¡Bola! Una bola de golf. Bueno, supongo que debería pasar por alto este pequeño incidente. ¡Pero no lo haré! ¡Bola!
voy a... Toma, lee las reglas. Reglamento para huéspedes. No cocinar en los cuartos, no patinar, no roncar, no fumar en pipa, no montar a caballo. No me digan, no puedo hacer esto, no puedo hacer aquello, no puedo hacer nada. ¡Qué aburrido! ¿Eh? Ah, bueno, no hay regla que me prohíba bañarme. Contador de agua. Inserte una moneda de 10 centavos para un baño completo. En fin, al cabo no quería bañarme este sábado. ¡Mi moneda! ¡He perdido mi moneda!
se eleve, jale la palanca de mando hacia atrás. Y cuando quiera que... ¡De avión! Así que sigues jugando al piloto, ¿eh? Sí. Y algún día manejaré un gran avión. ¿Ah, sí? Bien. ¡Empieza con esta máquina! Empieza con esta máquina. Vaya sentido del humor. Ya verá ese viejo panzón. ¿Eh? ¡Un vuelo acrobático! ¡Qué bonito! ¡Qué manera de elevarse! ¡Te voy a romper el alma! No se enoje, sargento. Cálmese. Solo quiero volar como un pájaro. Con que tú quieres volar, ¿eh? Bien, tú lo pediste. Ahora. ¿Qué tal estuvo tu primer vuelo solo? ¡Ja, ja, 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 ja! Vaya, ¿qué les parece? ¿Un traje de piloto? Se trabó el zipper. ¡Sáquenme de aquí! ¡Sáquenme de aquí! ¡Vaya suerte! ¡Un aeroplano de verdad! ¡Oye tú! ¡Bájate de ese avión! De Tin Marín de Doping Hue, Cucaramácara, este fue. ¡Vamos, regresa! ¿No me oyes?
¡Déjame entrar! ¡Jalaré esta palanca! ¿Adivine quién soy? ¡Pájaro loco, te voy a dar! ¡Oiga, sargento! ¡Soltó la cuerda! Ahora viene otro cartón. La bala humana.
de Loco, el mejor clavadista del mundo. Compositores musicales. Producimos música para cualquier ocasión. Teléfono, Pichicato Do Re Mi. Gloria Van Glutton dará el día de hoy un concierto musical y una cena en su residencia. ¡Una cena! ¡Comida! ¡Comida!
mar entre los árboles de los bosques y las brisas del oeste, su comentarista Finchel les dice: extra, la señora panda de la familia de los pandas gigantes fue obsequiada con un paquete de felicidad esta mañana. Un hermoso bebé. Seguiremos informando sobre este acontecimiento. La señora Panda tuvo un bebé. Vamos a conocerlo. Vamos a conocerlo, vamos a conocerlo. ¡Vamos! ¡Mamá! ¡Mamá! Los pandas tuvieron un bebé. Los pandas tuvieron un bebé. Los pandas tuvieron un bebé. ¿Qué? ¿Qué dijo? ¡Un bebé panda! ¡Vaya! Quieta para una fotografía, señora. Oye, ¿y cómo se llama el niño? Todavía no le ponen ninguno. Que se llame Elmer. Donald. ¡Ya! ¡Ya! Bill. Batch. ¡Que se llame ¡Silencio! ¡Silencio! Voy a poner el nombre de Andy. Andy Panda. ¡Andy Panda! Es bonito nombre. Sí, no. Donald. Aún creo que debería llamarse Wilbur. A mí me gusta más el de Bond. Donald. ¡Hola! ¿Llego Última hora. Andy Panda ha cumplido ya 6 meses y se ha convertido en un verdadero niño problema. Insisten que Andy debe llamarse Wilbur. Andy, ven con papá que te va a llevar a dar una larga caminata por el bosque. ¿Para qué? Para que te vayas familiarizando con la madre naturaleza. Ay, ¿en dónde vive Doña Naturaleza, Vive en la espesura de los bosques. ¿En una casa? No vive en una casa. ¿En un árbol? No, tampoco en un árbol. ¿Y este pero? ¿Con qué juguetón? Uy. ¿En una cueva? No, ella no vive en ninguna parte. ¿Qué te pasa, hijo? ¿Por qué estás llorando ahora? Porque Doña Naturaleza no tiene en dónde vivir. Es que vive en todas partes. Como tus parientes, papi. Cuidado, Andy. Vuelve al bosque. Papi, ¿estás enfadado? Sí, no estoy enfadado, pero no des jamás un paso fuera de este bosque. ¿Por qué? Porque si te sales del bosque, los cazadores de pandas te capturarán y te pondrán en la televisión. ¿Qué es la televisión, papi? No, olvídalo. Pero no se te ocurra jamás dar un paso fuera de este bosque. Quiero que me pongan en televisión. Andy, ven acá. Oh, Andy, te ordeno que vengas acá inmediatamente. Andy, te van a capturar los cazadores de pandas. ¡Vuelve! Acaba usted de ser capturado por los pigmeos cazadores de pandas. ¡Bobo! ¿A qué vienen estos señores esta vez? ¡Papi! Son los cazadores. Ayúdame a salir de aquí. ¿De veras, papi? Sí, de veras. ¡Atención! ¡Es una emergencia! ¡Escuchen todos! Llegaron los cazadores de pandas. Tratan de capturar a Andy. ¡Todo mundo al rescate! ¡Vamos! ¡Persiguen a Wilbur! ¡Persiguen a Andy! ¡Eso me estorba!
¡Oh! ¡Muy listo, eh! ¡No hagas eso! ¡No es de caballeros! ¡Mami! ¡Capturaron a Papi, mamá! ¿Eh? ¡Mi Andy, eh! ¡Aunque quieren a mi bebé, pues toma! ¡Toma! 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 Chique paquito mojo, que quita papá y chico bajo. Llama a capo. Por haber rescatado a tu papá, voy a darte de recompensa lo que me pidas. ¿Lo que te pida? Sí, lo que me pidas. Quiero que me pongas tanta relación. ¡No! ¡Deja que te atrape! ¡Te voy a arreglar, bandido! ¡Vamos, ven acá! ¡No juegues con mi caparazón! Ahora viene otro cartón. ¿Qué no sabes leer, bobo? Son de nylon. ¡Qué mala puntería! Mis donas, llame antes de entrar. ¿Hablo con el alcalde? Sí, yo soy el alcalde. Tiene que hacer algo inmediatamente contra las ratas. Sí, tiene que hacer algo inmediatamente con las ratas. Llame al departamento de sanidad. Yo soy el alcalde, no un exterminador. Las ratas están por todas partes. ¡Ay! No me moleste con pequeñeces, soy un hombre muy ocupado. Pago mis impuestos. Las digo que te haga algo. Estoy rodeada de ratas. ¿Ratas? ¿A quién le dijo rata? Pues extermínelas usted. Si no, silencio, déjeme salir de aquí. Mi casa está llena de ratas. Llame a la estación de bomberos, llame al departamento de sanidad, llame a quien quiera, pero no me llamen a mí. ¡Ratas! ¡Ratas! El pueblo está lleno de ratas. ¿Qué haré para exterminarlas? ¿Qué haré? Escuche, alcalde. Lo que usted necesita es un trombonista. Sí, claro, un trombón. ¿Qué dijo eso? Yo fui. Calma, maestro. Yo soy el trombonista. ¿Puede acabar con las ratas? Si llegamos a un pequeño acuerdo monetario, yo acabaré con todas las ratas del pueblo. Trato hecho, amigo mío, trato hecho, sí, señor.
obtenga su recompensa. Ahora estoy muy ocupado, así que adiós y largo. ¡Maní! ¡Qué humillación! ¡Yo no trabajo por Maní! Ah, ¡bandido! ¡Sinvergüenza! ¡Traidor! ¡Es usted ¿Quién tiene un diccionario? Botones automáticos, ventarrón, bota, pie, puntapié. Eso me pasa por ser siempre tan confiado. Bueno, no me queda otra alternativa. Cantaré para la nueva ola. Love came but once to me, all others fled, a dream of loveliness to be, thrilled into my head. Todo el mundo se fue. Nadie me quiere. Todos me han abandonado. No, no todos. Aún quedamos las ratas. Me lo merezco por tramposo. Papi, ¿es cierto que los pájaros no vuelan si le pones sal en la cola? Bueno, eso. No me molestes, Andy. ¿No ves que estoy muy ocupado? Carreras de caballos para hoy. 1, eczema, lo hará rascarse. 2, bullicio, lo hará rugir. 3, opio, son sueños de Aiden. 4, mediodía, cuarto para las 12. Oh.
rifle. Manos arriba. Te voy a hacer más agujeros en la cabeza de los que hiciste en mi techo. No pensarás hacerme ese viejo truco a mí, ¿verdad, hijo? ¿Sabes lo que le hice al último que intentó hacer eso conmigo? ¡Lo despedacé en 1000 pedazos! Veremos qué le pasa a ese pajarraco del demonio con esta bomba de tiempo. ¡Ah, qué chica! ¡La desaparecí! ¡La desaparecí! ¡Lo tengo! ¡Mira, Andy! ¡Lo atrapé! ¡Lo tengo! Sí, mira, Andy, me atrapó. Me atrapó. No te sueltes, viejo. ¡Vamos a volar! Es divertido, ¿verdad, viejo? El que caiga al último pierde. Es cierto, me ha